ma vai o fa penga fa mangi ngoi ya kulanga umbo o ma fa penga nga ma fa se kwa nga lu mai ma le bang fa fai o le bang fa fai le sa ma lo winga mai ya ke ko sanga sa lo le palo kal kasi vai ba o vai sau bai pal bengel ngi ko sau palo kal wa fe mal kasi ko manguya mai ko sau palo kal wa fe maleongo o ko manguya mai ai ko palo kal wa fe mal kasi yang fa penganga filfilia malango languinga o ku malo pe kaila le palo kal wa fe su maleongo ya ngale manguya no kom fai ya ai kaila ele I ka penga ka fia I lo ngau ke fia au au lo kumaro ya me se fo le ku le la sa ko ka mo fai mai ngi palo ko dua fi do kasi ya le la wa ko fa mangi ngai e vi ya pe le ngal le ku vai ngi ko finga mo ko finga mai le ku wa nga ka yang alfa mo le ku fa ko me uma le la ke vi mo fa ka le ku o ye ngi vai kai mi man ngi vai ka ku lai mai yang ku lang fa pe ngi fa nga malo ko si le fia me uma kup ele ko kup mo ngi me fa pe ngi kala nga mai ka ku ko kasi la mai ka mo le ku ya vai nga fa fai ya ole HRPP sa ku lai mai le fast food mo kup ko sanga ya le lawa ku lai mai le fast ya le la te nga kalai foi le ngom kuangi o ma fi ku ko kasi inga ia mafai o nga ma fa so pe fa ali fi nga ngalo ma ku ku malo ngoma se fi mai ngi ba fa fai ma ka kong ma ku ko kasi mfai nga ma fai ma fam kalanga malau me umala pe lang me o lo finga le finga malo ama ka nga ya ku ale me manguya le malo manguya le ku manguya ma ku malo o me nga ye ma ke le ngofo fa pengi e ngoma se ma nga yo inga ia faya se fa mo o le manguya sa mo o le manguya sa mo a ko le mengi ye fingalo o ale ye molo mangaku wala yo nga mangaku ma ke o fai le kulangal ngil ma ke ku ko kasi e pe ya nga fikalai ale ye va nga o le va fa fai le cha pipi wa le fa mali ngai ma wa misalo o va nga ka wa o me yo pui nga ya ka wa ka wa mai ka winga wa o le o fa kasi le fuia mo le mele pe o yo o le sa vali ai le va fa fai ilanga nga ba ka le o le ai o le pui o ya ngaka awa fa penga pi a solo a ko le o isi o kulanga ko si le fia le kulanga le kai pe le kulanga nga le wa lango ngai foi le loko vai e lango yo ngole le o kulanga ma oki mai le finga ngalo o le foi sa ben pa le mi mo le foi wa ben kai o le ku ngai ai ile kulanga le mai ka wa ku nga fai le palo ke le lua filu kasi nga fai inga le sa pipi fa penga foi la I pai election sa fai ko fai inga ole me foi la le ko ke sila mai lo fa fo mai sa moi I fai nga malo I fa e pa u lo se kai ka inga se kai se fai nga malo fa ma vai lo ele ai ma se fisilingia I longa lava ia loko fu ia fa kai pa ma vai nga wo ko sila mai I le kai mingi ya ele o ye se nga ole kai ole kuanga yo ke mingi ele ai se e mangaku mau lalo o ole kai ole kuanga yo kuanga va e se kanga kai fa kusalia lo nga mai mal ko mai pulenga malo ele melinga foi se lo nga kele nga lo nga le inga fai le sunga ya ku epa a kai ia le ku me le me maka ngo fi fai ia ka ko nga
el fuaka malonga lo ngi kalo ngi ngalo I kulang fa pengi ia ngi ia songa se mangaku ele ai se isi baenga fa fai ngi em fai kai ka ia baenga ole nga fa fa ngo nga ole ko kele fo ile malu fo ia suya fai pule olo ia il baen fa fai ngi ia nga fa ile ko finga kai fa ngo nga wa mai kawinga kwa le wa lu le kausang mumu le la uma kulonga lua ia wa pele anga iluma le bang fa anga le fa nga solo ai si va anga le kusai mo fa mo mai se le anga iluma le manguia le khu le o yai fo se ngau ko inga ya ke o ke fa o ke alu se si va fa pa wal me o fa ya le so e fa fonga mai sa mo mai se ku malo o ku ko kasi o meu mo ya kam fa ele fa nga malo na o long wa ele o lo yai vai o mo yai me yo le milion yai yai ku malo ke ngo ko fa ko ke foi lam kan ngo manga ku le de ai au ka ko ke fa penga o ka ko o se lengi o mo la vango fa fe kai foi ile fa nga malo fu ku lai mai wa o yai foi la vango wa kam fa so kwai ya se lengi I ngu makam fa yo wa ku malu la ku la ku nga filia ma lango inga ia suya fai pule ye ile kal ko ngo wa ki nga ha mo me o mai sa manga ku mo longo ma ku malo ile nga ka ku mama ya fa so isi ku malo o se lengi mangi o se lengi ka ko sa ka ko sa ku pe ka ko la fonga ile nga lang ka ku mawa ya fa so isi ku malo lela nga ya kan ko ngo fia foi mo wala la ngoingal ma ko kumalo ole me oke kam fai ia manguial ka ko kumalo a manguial ka ko kumalo e manguia foi da ku ole me mo ngi ngalo ya le ngalo I ngwa makua malo foi mangaku ngaki yo ko sa ili au ngi ka fia yo mangaku fa alia o vai nga fai ye ngi sio ma ka upe ka o mai ma ka fia ai ma ko ko ngunga kau nga faile me mongi faile ami kong ka ko ke fa nga solo ai ka ko ngi vai kau mangi vai kai ni ka ko ke o pela ngolango fa nga malo lo yenye ara le fi singi fo le pule mai le ko me uma le o ko lai mai le vai nga fa fai ia ka ko lango ye ma ka ko apuki fo la ko kom fai nga kan ko ngwa le se fa nga malo so mo fa ni fa le ko ngoi le ko la fo kom fai la ko inga ia maguia manguia sa mo manguia lo ka ko e o menga le pe nga kala ya ku lingwa makua se kai mia ya ngala fa ku le mo yo ko fingal fa dia e pe fa mo ya nga le ku la so ngi o le ma fa ma vai ma ki ku nga ku ma vai nga ka yo le ku ngai ma ku vai fa fai yo ngal ma ka ku nga ye vai nga wa ma lango ngai wa kau ma fa se kwa ngat ma ngayoi ma fa halwa ngai lumba ya sa ili manguio ole ku sa ili manguio ku malo mai la ko filia mai ma o I ko ngol pale mengen ngai ya pe se fam karangan ngi kaimi ya ala pa penga nga la fok pele pa ya maulunga fo ka ko ba ka ngi fiafi ba ke fa fo me sa mo ya la kam fa ya ko ka dia ku ngi ko sili ya foi isso ko fingalo male fa lalo lo sa no ya lewa tala ya tu le to fa ya tu sa nanga manino foi le fianga le li pule ya wa moli to foi le nganga wa nei tu sai male so male onga auto to filo inga ya te mana tu ya le pe ala foto ya le tato au fasala lau ya ani me to te pa sini mai ya le ro kang ngal malman pa tai mole no sini mo ha ole mana mo dia o swapa ole te lo ina le sumi ba ta ita pizza ya de ma to le o mai ya ni le ole pa to a pa tu no tu na le o le pa esa na tu
Ya, saya le fio atu le fio ngai pule atu. E pila wa o tulang o mata upu wa pene lau fio ngai man. Sa tau baba ai amal to. I tulang fo i ai wo mai le vai tem. HRPP is going down. Ele ai se lumana i o le HRPP. Ko le EPA is now the damaging factor within the HRPP party. And there's no future in the HRPP party with Kule EPA still in the helm. Ngā lo walofa ina yuso a whaipulele. O la wa ia la ai wha whaipule filfilia lo tu malo. Ele se winga ko whakoi. Ile le waka ko vai al temine. Le o iai foi se manatua ta se tu le EPA. I sesi o vai nga matou. E ono avem sa ale akangia. Leva na ruma futam tu le foi fast futam sa. Leva na tu le foi tai ingo le vai fa foi le duas school mo tu sa. Matua ma fana lo ma futam. Le lo se lo le ta pipi ngai el fa nga ma lo e. No e sa no. Sa no ngai na e amba. Tu le pa. E le sta ma tai. Tu mo mai ma ko ko o parti pa. Ai ja. This is my personal view. Sao lelo sao nanga. I've known Kulepa for the last 40 years. Say wo mai foi mai futa tele mai. E kai lo wa ia vai tu le nga i luma le. Wale otoi wale ko kusa le alumanga mai o sa wa i le chapipi il fanga solonga mai. Pe o te mina o mavai atu ai wa ai mato filau au ave lolta te ingol malo ya te sa le ya le o fa me la ko le pa le fautu ai e sa nga fa longo ye fi wan me fa ya ku ai e mana o ale fi nga ya tu le pa fa ya me ngalo ya le au fa ya me lo to ya le au fa penge ya e voi la me el mato palo ta tele lua felu fukas o la mo le mau ko le pa no longo mai man mako ba le vo e pon mako kai mi uma la pe ko e valu vai aso fail palo ko ma ke racing al usifle wa ko kele ka ko sui ka ba no fa foi le ko malo fanga fa kai kai fa fianca ko vo avele ongo sui le chapipi il fanga fa se la e kasi sui el fa ka ka ele sanga alwenga o ko le executive fa ya il ka penga ka ko paloka nothing le alme ngoi ku wa ka kai e o fakalia ka a ko sila el palo talente nei ile kele o sui e ku malo le chapipi nga ka fa yo uma langa foi wa predetermined le paloka o fa mau lunga kele mal manga ko foi mai e lo fina ngalo na le tu wa kongo ya ke au ya le o leva foi no fa le o tu langa lunga penga kongo koko se mato foi nga vaenga ya o puang e fai lo fianga ya la so fina ngalo e ko so ko le pa e ko la ko le fongo al koko se fai e sau e se le tenta nga ko le fongo e mai ele ai se me o sui fo e fai ai longa ya you know ia pe o kulanga nga se tale to lo fionga al man ya pe se si e va si le kulanga le fa pe mo le umi ya sa le la fa ka ko es le sa ma kom foi nga luenga ma ke nga lue foi ka mau so la ya kal ngwa ya kulanga le ko se iska ko kai fo ya le la wa lo ma ko si linga kali se fo yo nga se fo kal ko ngoi si sui ma ke le fa marcia la ya fa pero ya le ai ka ke ya la ka wa kai mua ka wa le wa la ka ke fa yese fa nga ya ko ngoi pe ke wa o ka se lo su kai ka lo fa lo ya le ya la nol If sila tula bertula ngale ho fino ngalo e te luo e se mele vai pa fai o lesa paru te na o dua e to
lua i malo. Au lua o i lalo le fua le HRPP. Toi mai se na lua toi sinia ia kina ngalo le malo. Le lua fai ngale lua mai. La utalia tua yang sala fa estemisa no le fionga ya tu. Wa uma na tu ina tu lumalo tu malo malo nu fala ka ngomel fa. Ma wa uma fa yo no fai lo ia le nganga ya ta o fia lo sema le HPP e pe on silfia foi o leva no tam fai lu il tu la fono le pe no la unga il palmene ile ko ke unga al kula fono le lua fe lu fukasi le o le mfai ona fai le mele ile kele ala ke mi a kon sa nga lu ya ma tam fai a mai fa tuanga loia o le se tulanga yo no oile tau pune ile famsino ona ilalo ai al fa vai o ia lo wa ya tau under the constitution for me to choose what is best molo tu malo le la wa te tu la fono ma okay lo ole wala le wo fa yel tai alne I think it will lead up to court proceedings ilo ona malama ye wa te lo ele no fo le va nga matou tu langa ole e pa wan me pe ngo fai lo o uma na fai lo tu malo mo lo nu wa mesal nu wa matou masaina ya o so nu fo saina to titi a pe kwa mo la vale e ono no pito nu tele o se nu tele fo uma fo na o lato finangalo na mai fono tele ye luana ma vai nei masina le ana te atu nei e lua ya ale o me ave ki finga loi o ma foi no fa ye la la val me o finga loi le finga malo tato o lang lango tu langa o man tu la fono o ma me o ke lo ka ngale le ile no na ya sa mo ma ona fai ya michele atina ino tato tu malo yo nga o la e per talia tu le sa no foto salole fa fsiliale ale sui malu leo o roku malu ele palo ko impaki maya ele makanga ele ise nga fa peng sa po ko ngapaki ele yang ai fa pengale le kumalo ngi le palo kala boy le kangaka masuil kaka la ko ke silafia wa fanga duenga eu al menos el kala ngaduen el menga ile kumalo ngi ma ngai fo sau ka o ko la makanga e finga ngalo kumalo o mo ngo ngoi ala o filfilia o lo fa pe mai ya lo sunga kofi ka kumalo o la me ke sila fia e maguia ka kumalo ma ko lango ku me uma ke fa se vanga o yengi me ma ku ya kwa se me la fa lo ngunga la le fifia le kumalo a me uma ngi pe le so qua dây lòng a con mà rồi mẹ nghĩ phách là cùng phối rồi mẹ câu phối một nghĩ vay cách mình pha lắm ele ole si mafua nga wa fina ngalo le nei tsaini te lua pase ese mai mai fa fai ono ni tulanga foi o tula mai le tsai o tu pati pe yo le mele o te ai tu mo le dua tsau sanga ia ma fa masino nga foi le sa patino ini có điều cuối pháp cái mua để pháp xí ya ông mà không phải làm cái ngõ bài ông mấy ngay vài ngày wow bây giờ làm cái ngã sa mà cũng phải mà dây ngõ phải mà cũng kém mà mình pa lóc cao ấy bây giờ sa cũng mấy sa à bây phải qua lá lục y cụ là ngay ngay đi anh mấy liền mà phải phạm sinh ta qua lá lục ấy cả cụ kì ô lá lục mà với mà lục cả cụ ke kakia ngisi vaenga ale ka ku fa ka makau foi me ali si foi ngamalo ale ka ku ngalue ma feo ai pe musele ole wi pe ala maulalo e pe ngama kom foi ele yu kangi mai se kom foi ya ku ai sa pe nga fiai ya ma ka ngakai kulanga ngai ma kom foi ya ku nya wale fa file mo wai ma
wangi kong fai ya walang mapiang mafuay mafam singong ngai le nga kong silfia le unga nga mai fam singong ya nga fai la le fe nga le nga be ko le kang ya le fast ya le la nga kia ya alfa punga fam singong yung isfal pui pa pe fa o fam singong ai o pulang ai masia sia le ka wa me ya sa ka wanga ong sai pe kong si pe ma mat sui fo yo sui qua ilonga ile ku a mese lang ya ko ole nga sa kom fo ye nga ia kau si per file mu ya kau si maman ya awangi ka ko kulang fa ping kau kele fio ye la le ka ko ba ye uangi fam singoga ya ma kulang u fa ye fa unga la ba ko Michael Palme yang fa fa salang fa ping yo kulang nga fia ya ba nga ia le ma ngaku ma ke fia ku ko kasi Yeah, Well, you say, are you guys planning to join the line of Occupy and Fast? Ele o yai se fa moi ata le ke longo le nganga ku e terminei ya le wa ma fa ma vai mal party independent. We call ourselves independents, not FAST, not HRPP, nor other party, but we are now ourselves, and we are freely to speak. Olea le tulanga wa fo ini fu fangal malo mate va ya kulele ya opong ya pen ko sile el melen ka fa ngel palo ka le ka wala ya o fa fa party, you know. So we don't want to be tied down in finger papaki. You got to express your true for le make lo le mole. Ya le otakabe. Wa felo pinalo to fari mo tua ya fasa la ngalo fasa la ni te ta station ko ini ti mo li fama paruta fani ko paruta la famalolo boto sama ya tai mai ya pete ya mor silfia wa ko silfia o malava o ma o isi sui o committee le filfilia al parlamento ma le o ma sa no le telefono al mato committee e ko lo sui o le mato committee ele sai ni le pot o ma wala ya pasuya komite o yang o sangi lipot ki reva penga foi ko malesi mea o polisia le deliberations of the bench ikulang ole ya o telefia tau tala tele ya ta pule wa e peke sangi peke le sangi o majority le faiunga ya malesi mea la o ka ko ya ko numela la o le fautuanga ngama palok ke kali aku ule ngo palok sama ye ala me ka ngai fol palok ka ya la o ma ye lipok le yung aleng fai men ba ko wa lipok ma ye le fai nga fidinga bersama ma ko yo ma ya ma ke yo ye le fai ma seng yai fa la la pe le fa mangingo mai lungon palme ko fa mangingo mai nga sui la le seng ale ko mai sui la seng yo o aula le sika ka seng ma fai foi la palo ka fa li pol fa li ka bala ele fai ko wa se mal mela ki seng ke le o ki seng il me o seng lo li mo ki ka kong le mo fa ma ni ele fai la ko alo isa ko seng mo seng yai mo palo ka fo ya ba ma lo la funtu ma wala ma tu kama vai mal parti ma tu mal parti wala ba na anisa to fa wala ba na si fia te chai ri tu o de mo le tu isa no na mo ta kwale de la mo fa ma vai mal parti sa do na mo ale mo se tu tas o fa yo na parti no tu la na ya no tu la ko Faftai ya tanga vai ilo wa ya mamalam
Silsia foi o kolu masinga le fa masinga o ka round up palmengi ma wa telefo inga siringia ya lima mai tai lo ia mo se advice il kom fainga al bengi avel mele tu la fono ma le ya le o ma kwa o le o fa ma vai il paki o ke le fa ma vai il no for el palmen to the speaker and parliament. I'm still a member of parliament, but I'm no longer a member of the HRBP party as of today. So whatever the next step is, if it leads up, interpreting this is the time. They must take me to court. Kulang ayay ia pe sining ia foi fon kalai polat kulang ayay ia ngai ia la fon aku wala wo fa ma vai mal paki wala il ma wo foi ki kilo maloia ma ia or kula fon ia is a mess ma kwale lo ia ko nga kula fon ole fa ngai amenda kula fon ia suta ile le me manga oile le kanga kai ele fai mole ia sila ia wangi me ko ke wa ko o fai pule fai kula fongo ai ngofo ma fai kula fongo e ko soli et fa vai. This is unconstitutional. Le men melang fai le electoral act le wolem fai nga le la o fai ma ka puling. I wanted to see in court, see what the court says. Ya mau ke lo foi o ke tal sanga ile il kom sinda o sulfa inga. Ina ia o mai san finangalo tu sai o mta pule. Ile ave se lo wa ya il lalo il vaina sfulu limol tu la fono wa avese lo wa ya el fayeno le la wa walu e fai mele o ke fa ma vai me lo party wo kasia I name myself as an independent candidate as of this time, you know, no matter what they think pole alama wa yo ke lo va penga foi le fiona ya tu o se suito totas ya la va fon melo tu malo pa ia foi tapo inga ale ma unu mo la inga ma nga foto ma le tulo sa tu fono ma to fa va u fa pe foi lo waki mo ko pa ma fa sa lo ma lo tu to o ma ko felo ale o le ale me ke si le fia le ia ka ko kumalo o nga ma to te lango i lo finu ngalo ia pe o le tu langa na lo fa ma lo fa le wa ave yo te cha i lo to pa ti fa fa sa mo ila se avalo ia inga ne fa ma wa fa tu me pa ave e longo aile fon fitala wa fa ia se fina mo fa pe na no ki tu no ma ia inga yo e ma ba e tu yo no mo fon fitala ia te mo na mo ia ile pa mo mo na le yo fa ese sa no tu yang apa ko foi lo sa o ma mala kai de ka siling sa lo la le sa ka dia kwa ia ya ale le banga le kulanga le umba ye mo ko fo yo le ya le processes active process le ngi lo ki ngwa fam si ole palmengi e fa ya le fa yo kula fa pengi ya pol fam si ngo fo le la ma ke fa ka le avel ma wa nga yo inga le ya la ma fa ka le ya i le ala le ala meria ale vola we fa si le banga le ole e fuala ile vai fa foi le pipi ma kusi wa ba ko ma fa ma ba ya ola ko la lo ke ngole fu kalai e kulang o ma fa ma ba ko ya lo inga la mo wai le si la sang o si va nga ung ba yo ku lai mo ya fa pe fa si ole palming mo ya fa yo por kot ya pe le ma fa kal ke mi ya le ma fa nga solo ma o le ma o kulang ya inga ia ma ku ko kasi fa ki ngoi me mo pe nga ma kong fa ya kwai whether he likes it or he doesn't like it, we are independent as of today. Whether he likes it or he doesn't like it. Wow, okay, lo nga ile kung kani yang ya la ko kuli kang kamao ese kang ka so kang kalpaki. Ano pa? Yung mo ito na would you be making this decision that you are making today? That's a very stupid question. The question is a stupid question. Well, you know, que de empeñar que si
if HRPP would have been in power, we would still be with HRPP. Ma faukoingal malo, ma pangasolo petu langan malo. I'm sorry to say, but that's my very Salo fa pela malo mai finga malo. Ifa fangula la li fa ngasolo ngom mai. Fangu ko malo mai palo ko lo ngal kai ya le. Mau kili ke ngal kai wala li lang fa foi ngam mai finga malo. Malo finga palo. Iya. Ko kusi ao yel bang fa foi kai ye. Along winga la ile o la kula ka ngi pe ma fu mai la me ngi. O ngol kai o fa ye inga. Fa ye inga bang fa fa. Masau lo le wole pa le ngi lo fu o mangi o ngo ku lai mai. I se kula nga sa le fu inga o ya ye le o se kula nga o se ku ngai. Saya ya le mga ku e ku ma lo a. Pera lo fa silma ya elim fa la ma se pa pela ma ke ba kwa le. Ya ba ko la ma ya la ma fu ma fa ma ba pe pe. Ele ai se ya sa ngoyo ko. Ya, kai một vài xí ya o. Fin kai yang ma kai dia ku le vai. O mo wa ya o ke le o lo. Ngam sal nga aleng xí dia le vai nga mo ke ni sa o kal ngoa le ya se si mo kali mai. Fa yo kai dia ku ka si lu le o mo le ha. Paulo, va con el Paulo Cari ella, but the number I won't really ella. I'm sorry le fa Cari el about 6. Le ai kai le aku ya le o ke nga ba vo ya yo benga vo ku kai ai le se nga nga o le le manakua ya ya ku le pa he's done wa uma o ka kaunga ye sona fina nga lo fa il paki e fa se etuanga do ai o nga kamala o nga fai pule uma la ye o foi fai pule le pa u pa pa umangia ongoringo kule. If they would still be there to contest the next election with FA, I will tell you. That's why vai. Sika ko maka pe. Salole. Sa not le fiona tu. Sa walu le su engol su kai do su kas. Sa dole ya ngamang maro fong koi ku do fong ku ko lo. Dei lo ko go ya le o ke nga foi la kai. Yo pa silinga sa kong fa ya kong sa ili ka nga ba. Sika kai ili de ya pa ki ma fa ki ngom me o mai awa ma ku yo le ku. Le o tu pa ki le o fa ma. O se le go se le ku le ya nga ba. So se ko te. Kwa lo wi a kamala yo. Ai yo lo kafi. Yo ya o vai malo kika ya la vai fo poema lo au vai nga uma ile ya ma se fai se kala sa wa kule pa ya ma ole chenda nga fai kai sa unga fai kunga ele kai le me kala ngo e se ale senta a kule pa ya ma la le mai ko ya alwa ya le fa penga uma kwal nga koso kwa vai le umi kelen koso mangim nga fail ma ko kala ko kala ngole leadership ta uma fa masingo nga ko le fail on the 25th of level ba kimine ayo mai nga wole kala nga kai awa me foi le supporters al paki e ko fa ko le pa masu pure nga ya pola le chenta no e le foi me la fail retreat la fail invite ke le ko ya lo ngame I'm finished uma le japipi so from now on whether he likes it or he doesn't like my letter to resign, I am an independent candidate within the House of Parliament of Samoa as of today. Ya lelangi.
kula e fa ka mabaenga le se tu se o alwa ia ile como que trabalha alwa ia ile lua o se na dai ka ka le ala te lo play ma go to pasi pa e te tono ai al pali le you will still be a competing member pale acknowledging le sa o tu la ka pale acknowledging le speaker tu la no tu Kai mo fa psi. E mong kuan ngi le me mo mo ngi. Ele mo ki ngo foi la ma o po la se kula ngai. Ke me fa peong. Ele mo ki ngo foi la pe kadia pe ki keng. Ele ngi ka mo mo. Aya fa ya o se kula fa pe. Ye lo ngo winga ye fo isi processes e ka mi lo fo le me pe fa pe ko fo I fe mo fe pe. Ave fa me fam si ngo e kadia pe le kadia al mele uma manga e uma ke fia ku kokas e fa madia ko ile kai po vai e kadia mo yel ma fa ma vai nga ngo manga ngo wa ma ki fa ma vai pe le nga se o to e follow up kale ha kaya langi mo lo vapsili o e ma fe tu se inga ma le fionga ta ina I masina tu uma ku si e fa ma vai pe kaila o nga kali mai la kusi I le fa ai unga lantus nga kusi mai I still have that letter o le ala me ai awalu lo finanga lo awa e fia al ese amal tato bang fa ia fa ma vai mai ai til fia le ya lo tu la fono I still got that letter e ke wala ia keming wa uma kuria so I'm free. Yeah, that's my interpretation of melang ang fay kula pa ya. Si bang lai lu song we were free mo kulia mo fa mai ki fa ma ba o lang ku sia lang fa mai ki fa ma ba ya. Mo on kulinga nga so mela ko ke ba kwela se me fa ya. Wa foi la uma kulia so I'm free, you know. La wa ku ko kasi fa kaliela ko ya polan mela la fa ya. Yeah. no Yelay. Ano mo papel nesa pamayin tayo ni so may tinonida. Did you meet up with him? Lahat sa alo sa nga. Eh batunga daw just tama. Ay, alinga tani may tayo kaya seguro fay loa. Sa mo fay loa ay naman tayo ni so ngayon. Le ay ele mo se ma felo inga na umailon finangalo e fia felo e mai ata e ko korua ma ko mga ba ki fong nga o fong ko o ia ma ya abatu le ave foi bala wa ko ia sa si foi pulele e ja pipi e ja ma fa wale ya be kaila o ma fa lo ke le saul felo inga le a kusi mai lo ya tu silanga mai ya kulepa o ke fa malulu ya yele mpaina o ava no mai o yelo tu tuangia o ke le mai lo foi pola se maka o lo e fia felo ai bai ka ya le fo o manga yelo finga lo lunga o pen kwai langi I fesili fo el bida le nga fai ya lau fa mai ya fa ma vai kwa le fa ma vai No, na you also in your letter of resignation. One of the reasons why you come up with this decision if I'm right, if is a bully and there is corruption within the HRP. Is he a bully? Yeah. Le fa kaya mo fa silia le o ke foi lo mo ko pil ku silia yo que foi ele au ni copia pusia le o sao no vai ese que le o le pulia le fa palangi ho ia pe si pa ka fa palangi men le puli pe se mer se ko ma fa ku ho le ya me yo a fio o a mio ho pe ele kan fe ngai ele ngai o ke ka kinga kulanga ko
mo limau ia le ngoa makua sa fail mako fa kui onga kom fail o ke fa kua ia ko inga me ia mai sa me ia sa kom fail me fa alu so ke ma bala ula ko mai sa fa kua ia me ia e pe la me la fa ka singa ile ko me ia sa ka ko ba nga ba ve nga o so mai ko inga ia ke me o ia le ke fa ka ke me ke mga fa ia mo ko lau me o ke fa ma o ia ula ia o la le wingo ia me o ia o fai pule o fai pule ele ka kaunga fa pengal fe ave ingo upo fai pule il kula fonga ia ku mau ko palme e ka kaunga fa lalo le sui ele kaunga ko fe ngi wingo fa pe pola lava ka ko ke fa lalo le si pe kulanga le lau ka ko nga lau mai le puna ya fa pe ke le mai nga ma fa ku ya ka sino fa palangi le ka ke le fa ma fa malu fa lalo ya Tasi kong talanga mo. Palong so fo iyo sang mo ye ita ayo le tuwa ngai le laban ta tu ka mo tu ka ko mo la ko to no ka ne. E ya de fie ko le se so to la mo tu fa ma ba dai pa so yo le te si ko te yo mas tu si fie to yo tu la ngale. Is that character of a leader? Or if I me pa pena a de fie support pele support ma ba. Le pena o la ba le suite ta Alo pia nga kong pa yung kuwai kulang ay ilang nga le nga iya mong ilang sa mayay kong palming kin nga le fapengang kong pa yung nga iso niska ay miska o fali kong fapengang o finga ya uya ini kulang fapengi peong o fayak o fafo fa ikeki kelil kay yang fai pule wala ga eso nga fai lo se kai le fai pula nga ko vi milo maya ave lo ku e fai ke la ya kai o hui fafo yang suya fai pule la ngala ko ele so nga fai se papel ai mongil me ko me ka winga fo ya ye kula wa penga pe ko ka mai le ke mi fo ya palmia ma kula fa penga ye winga fa penga ile la bul ke msalo si fia ho ya ele kai el fai nga malo ye ma isi mi ska nga ya la fonga fa penga ya lo que con le calfe ngai se kai pe ka ko fu ya ku fa ko fa ke kai i ke wa milo masui ese ya lang la ko fu lo ge ko le bai se bai fa fa e foi a pila o le sila ala ya mo le ya wa o le fa ta o sa ni le pa ingal le no sulfitu pa lo kalen ke ngi lo pe sulong ke al pa ingal en te ni lo nga sulong pe o ile sa no me ya o kol medio tu langa fo yo le va nga fa pa te mina e fa ku lo se la formalo ya e mo moi sa ngo me ko inga vole le o la fole pa lo ka ese ya nga fa lo un ale nga be se le la uli nga be se le la uli ya me mo ya i sa no nga ne ya le pionga taita ya pe ka pe por melenga la foi na sa no nga foi le yang minsta ya ma sui palmia foi que minga ya firme o me ele fia ka i lum mol palmene o le o que ngi o nga minsta fa ya fa ma vai mai o me nga e lo wa le mana por me o me fai con o lo ko fa le palmene I say me wale fia lang cabinet, but not in front of Parliament. Mal fa fong me sama. Ko ya kailo ya la temi sui fo ke lo ngai ko kele wa fa o mai fo ya ka fina lo sui fo le fia na temi ya penka wa kai ya per kulanga ngai le ya ke lo ngawa pe ni si ya le they mentioned there is corruption within the party. Can you name you now ini sa isang mga pamumulit ito lang ilale kule ile ko sila ka pasiringi ako na yung
Oh, Mone tu ya kayo sila nito. Nalo ka kai. Iwa mai fun ngau phanh cao. Mà cầm màu củ xìa thôi nga mèo phá phanh cao cái ông cầu cũng mèo corruption. Corruption ngay cái gì phía mèo phá lệ công phá kinh. Mèo lệ cái cao wa anu nya wa là lệ cái phải ngay. Vậy mèo phá pengai cũng bao lệ cao wa ideal cái wa anu cũng là phong. Vậy mèo ngay phá lệ công với vậy lúc cái cùng. Cái lệ phá lệ công mèo lại cũng bụt công. Là lệ phía vui đấy. Fa pe ye si kai mi fa pe mai la le ma ko ba ngam ko ngom fa pe ya yo mga ye ba nga ilin fa ye so si fa la ko ngala ko ngo fa nga ma lo ko ngo e ka le sia ko ngo fa ma fa nga ye ya ulang fa pe nga ke sila kwa o ya o le o ka fe ngai ma le o ko ngo sa ya ya pe ye si ke longa wa ka ko ke nga maua ya ma ke fa ma o cocktail ame sen kopi o kusi ai ka ilo se ko ese kopi ife la ye nga kai wakwa ya khoi ka